As I already introduced, 8 virtues of navigatorship or dream versus execution, relation versus basic, challenge versus preparation, and talent versus passion. Today, we are going to learn about dreams. Keywords for dreams are imagination, hope, mission, values, positiveness, imagination, vision, goal, and mind. The more frightening gap than the gap of wealth is the one of dreams. Common characteristics of happy people is that their dream and vision is clear and they execute it continuously. Such a dream could only be realized when passion and ardent struggle is melted in it. Dream and vision is a road to goal and success and would be a reverse opportunity to overcome any difficulties and hardship. Eschenbach said that you must not feel for a person who has never been able to execute a dream, but you may feel for a person who has never dreamt a dream. Execution methods for dream are as follows. For dreams, I write down a clear and meaningful dream list I would like to accomplish. For hope, I find hope to solve difficulties without despairing even when I encounter them. For a mission, I write down a mission declaration, the reason why I am living. For values, I set up the values of my life and prioritize those. For positiveness, I use affirmative words frequently and disseminate the affirmative attitude to other people. For imagination, I enjoy bold imagination and have capability to create new things based on the exuberant imagination. For vision, I write down vision, the time limit of which is set, and read it every day. For my goal, I set a long-term and short-term goal to achieve my dream and execute the to-do list every day. For heart, I memorize by heart that everything is dependent on my mind. Let's define a dream. Why don't you think about the definition of dream? Stop this video for a while until you fill out the table, and start it again when you finish. Albion, professor, business school of Harvard University, studied what kind of result dreams and thought about money brings actually. He traced whether 1,500 graduates who got MBA from 1960 through 1980 were successful or not by dividing them into A and B groups. The result was introduced in a book of Making a Life, Making a Living. A group had a thought that they would like to make money first, and then achieve their dream, and B group had a thought that money would naturally follow while they pursued their dream. The number of a group was 1,245, 83%, and one of B group was just 255, 17%, and 20 years later, out of 1,500 graduates, 101 became millionaires. An interesting result is that there was only one billionaire out of a group, but the balance 100 from B group. Rule of pulling. It is said that a vivid and clear dream comes true. If you have no dream, there is no hope either. A great dream calls for utmost efforts to achieve the dream, and the efforts make a good habit. A great dream becomes a seed of success. A rule that you can get if you dream earnestly is called a rule of pulling. Conrad Hilton, who became the king of hotels starting with a hotel bellboy, said that the far more important thing than efforts or talent is an ability to dream success. If your dream is just small, you do not exert yourself, which leads to no habit and eventually no success. When a reporter asked Bill Gates what is a secret about how he became a world-class rich person, his answer was simple. He hypnotizes himself for 2 things every morning. Today, great luck might come to me. And I can do anything. Likewise, the important thing to Bill Gates is exactly the thought about himself. It is an example that thought determines everything. Rule of cost payment. Even though you dream vividly and have a clear dream, success does not come automatically. Even though you dream a vivid and clear dream, you have to study and work hard to achieve the dream. Rule of 3 years, 10 years, and 20 years. If you continue to invest in one area for 3 years, you could be called a specialist.
If for 10 years, you could see success, and if for 20 years, you could stand on the top. Thought makes action, and action makes success. There is no free lunch. A magic lamp of Aladdin cannot be obtained free, but you must pay for the lamp. If there is anything you want, you have to do more than you want. Even though you just think under a persimmon tree that you would like to eat persimmon, the persimmon does not fall, but you have to pay for it or you need to use a rod or climb on the tree. To make a dream real, you need to take action. You will watch a video for a soccer team story of children from Thai floating home. ที่นี่ชาวบ้านชอบดูฟุตบอลกันมากแต่ไม่มีใครเคยเล่นหรอกก็อย่างที่เห็นเรากินนอนอยู่บนน้ำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะที่นี่ไม่มีพื้นดินสักนิดกีฬาอย่างเดียวที่เล่นกันได้คือแข่งเรือไม่ก็โม้กันล่างปลาที่จับได้วันนั้นแหละความคิดเล็กๆก็เกิดขึ้นพวกเราคิดตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมาแต่ชาวบ้านก็คิดว่าพวกเราบ้าเด็กพวกนี้ส่งเสียงอะไรกันปาเปิ้ลหนีหมดแล้วเราตั้งทีมบอลเราจะเป็นแชมป์โลกมีแต่ทะเลกันที่กับทีมตกหมึกอย่างที่แกพูดพวกเราไม่มีแม้แต่ที่ให้เล่นฟุตบอลพอเราจัดทีมกันเสร็จปัญหาต่อมาก็คือเราจะเตะกันที่ไหนล่ะที่นี่มีแต่ทางเดินแคบๆแล้วเราก็มีความคิดว่าเราต้องสร้างพื้นที่ของเราเองเรารวบรวมเศษไม้เก่าๆถูกเข้ากับแพปลาทำอย่างนี้ทุกวันหลังเลิกเรียนแล้วเราก็สร้างสนามของเราขึ้นมามันโยกเยกแต่มีวัตถุปูเต็มไปหมดบนตกน้ำบ่อยมากเลยพวกเราด้วยแต่เราก็เรียนรู้ในการเล่นบนสนามแบบนี้ก็นี่แหละสนามของเราสนามนี้จะเป็นแชมป์โลกแล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปสมัครการแข่งขันฟุตบอลไม่รู้ดิแล้วเราจะสู้กับเขาไหวเหรอแล้วเราก็ตัดสินใจลงแข่งถึงจะไม่มีชุดก็เหอะนี่แหละแชมป์ชุดนี้รออย่างแรกเราไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็สนใจเราเหมือนกันพวกเขาเอาชุดมาให้แถมตามมาเชียร์ด้วยตอนนั้นเราตื่นเต้นนะแต่พอเอาเข้าจริงเราทำได้ดีกว่าที่คาดไว้จังหวะเท้าของเราดีกว่าจากการเลี้ยงหลบตะปูแถมประตูในสนามจริงใหญ่กว่าตั้งเยอะแล้วเราก็เข้าถึงรอบ4 ทีมสุดท้ายวันนั้นฝนตกหนักมากแถมคู่แข่งก็เป็นแชมป์เก่ารองเท้าของเราเต็มไปด้วยน้ำเราเล่นกันไม่ได้เลยหมดครึ่งแรกเราโดนนำไป2 ลูกเราสู้ไม่ได้จริงๆเราไม่รู้จะทำยังไงหลังจากครึ่งแรกที่เราสู้ไม่ได้เราต้องทำอะไรบางอย่างเราต้องกลับไปเล่นฟุตบอลแบบของเราด้วยการถอดรองเท้ามันเป็นฟุตบอลแบบที่เราถนัดจริงๆคู่แข่งสู้เราไม่ได้เราเล่นดีขึ้นทำได้ดีขึ้นตีเสมอได้เราคิดว่าเราจะชนะแต่เพราะลูกนั้นในนาทีสุดท้ายนั่นแหละ
ใจหรอกดีใจซะอีกที่มาได้ไกลขนาดนี้แถมชาวบ้านทุกคนก็ภูมิใจด้วย หลังจากนั้นความคิดของคนทั้งเกาะก็เปลี่ยนไปวันนี้เรามีสนามใหม่ที่ไม่มีตะปูแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เล่นบนสนามหญ้าอยู่ดีแล้วเรื่องของคุณล่ะพี่เอ็นดีเชื่อว่าพลังในตัวคุณเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นที่